Alum kơkuh bơni ană tring ƀôn lan. Mông anai kơmơi kiăng pơdah ră ruai kơ tơlơi pơhing anai. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ing tơi ƀôn lan anih ta čê ah. Tơlơi ƀing ih dŏ tơnap tap. Wơ̆t ƀing dŏ čar rĕč Mi, hmâo tơlơi rơngai laih, lu mơta tơlơi lông lăng pơpha ria kơ tơlơi mơnuih ta prŏng ngă. Yua anŭn tơlơi hơdip ră anai. Pă ta nao pă ta tŭ, anăm lĕ ƀu hmâo ôh, anăm lĕ ƀu hmâo tơlơi lông lăng ană tring ƀôn lan ta. Abih bang bruă mơnuih ta pha ria, pha ria tơlơi lông lăng. Đa ñu lông lăng amăng bruă ngă, mrô sa. Dua, ñu lông lăng amăng tơlơi prăk mah. Mrô klâo, ñu lông lăng hăng tơlơi čăm piêng, hăng tơlơi lông amăng tơdruă mơ̆n, abih bang bruă. Yua anŭn, mĕt wa ing tơi ƀôn lan, tui mơi hmâo mă kơ abih bang ană tring ƀôn lan plơi pla ta tar ƀar anih ta ƀar kwar, pă anih lŏn čar Việt Nam. Yua anai hiư̆m pă, ƀing tơpul đaŏ, wơ̆t ƀing tơpul hăng tơlơi tơpul ană čô đaŏ mơ̆n, yua hăng tơlơi hil nač, lĕ pơkah phung. Yua ƀu čô lĕ ƀu hmư̆ pô hlơi, čô lĕ ƀu hmư̆ pô dih, dih lĕ ƀu hmư̆ pô dih. Yua dah abih bang bruă anŭn lĕ hơdră mơ̆ng yang sat, plư pơtrŭn čŭt čur ƀing ayŏng adơi. Ană tring tơpul kơ ta pô mơ̆n. Anŭn tơdah ta thâo hluh dơlăm, ƀu klă, ta hmâo rŭng răng sa mơta kơt ôh mĕt wa ing tơi ƀôn lan. Tơlơi anai, mơi kiăng ruai anai, tơdah kâo ră thâo. Lĕ pơhmư̆, tar ƀar anih ta ƀar kwar, hơdip la čang čai anai. Anŭn mơ̆ng blung hlâo bơni kơ abih bang mĕt wa ing tơi ƀôn lan, kiăng ră ruai anai. Anŭn tơlơi kâo ruai anai, ƀu djơ̆ lĕ mă tơlơi soh pô dih, ƀôdah hmư̆ tơlơi soh pô anai. Anŭn tơlơi ruai anai kiăng ta thâo ƀuh klă, thâo pơñen tơlơi hơdip ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, mơ̆ng ơi yă mĕt khua tăm tuôn dih. Ñu thâo abih kơ tơlơi anai. Samơ̆ đa ñu thâo mơ̆n, ñu kiaŏ tui hăng mơnuih tơwal mơnuih lu. Anŭn tơlơi đaŏ, ta anăm lăng kơ mơnuih lu ôh, ta hmâo Ơi Adai. Mrô sa. Dua, ta anăm lăng kơ tơlơi pơdrŏng sah ôh, ta hmâo Ơi Adai. Anŭn anai kiăng ta thâo lăng ha sa Ơi Adai đôč mĕt wa ing tơi ƀôn lan plơi pla. Anăm lăng tơpul dih, tơpul anai ôh. Yua tui anŭn, anŭn kâo kiăng ruai kơ čum. Tŏ mơ̆ng rơnŭk đưm đă ră hlâo ơi yă ơi tuôn ta đưm dih. Rơnŭk Abraham, rơnŭk Môis, ta thâo klă. Mă mơ̆ng rơnŭk Adam hăng Êwa dih, ta ƀuh mĕt wa ing tơi ƀôn lan. Truh pơ rơnŭk Nôê, lĕ truh pơ rơnŭk Abraham, Môis, ta ƀuh. Hiư̆m pă Ơi Adai trŭn ala anai. Anŭn Ơi Adai ñu trŭn ala anai, kơnơ̆ng asăp, hiăp asăp mơ̆ng thul đôč. Ñu ka ƀuh mơ̆ dŏ hăng ta ôh. Yua laih dơ̆ng, mơ̆ng asăp anŭn thâo mơ̆, đưm dih. Rơnŭk hlâo dih. Ñu yap mơnuih, ñu yap rơnŭk hlâo dih, ñu yap mơnuih Lêwi. Mơnuih Lêwi lĕ jing pô ngă yang. Pô ngă yang anŭn lĕ abih bang bruă hăng tơpul đaŏ anŭn ƀing ngă yang lĕ jing ta yap hă anai anŭn jing ƀing mục sư. Kiăng ta thâo klă anŭn mĕt wa ing tơi ƀôn lan. Anŭn lĕ Ơi Adai ka trŭn mơ̆ng mơnuih ôh, ñu brơi. Ñu pơčah lĕ abih bang bruă ñu kơnơ̆ng ñu pơtơngap kơ ñu, lĕ ană mơnuih anŭn tui đuaĭ hyu. Lĕ hlâo anŭn mŭt ngă yang, mơ̆ng sang yang khăn, sang yang ñu anŭn lĕ. Kơnơ̆ng ha čô pô ƀơi. Ơi Adai tŭ ƀơ̆ng mơnơ̆ng anŭn, dram gơnam, tŭ pơyơr kơ Ơi Adai anŭn, pô anŭn yơh, čuăn ruah. Tui anŭn. Pô dưi ngă yang, nao pơyơr dram gơnam kơ Ơi Adai anŭn. Anŭn yua kơ arăng yap mơnuih Lêwi, mơnuih Lêwi lĕ kơnơ̆ng djuai Lêwi, ôh hmâo ngă hmâo, ôh hmâo lŏn ôh. Kơnơ̆ng tơlơi, ta lĕ, kơnơ̆ng ƀơ̆ng mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam arăng pơyơr. Yua anŭn. Laih dơ̆ng, hmâo truh rơnŭk Khua Yang Yêsu anai hiư̆m pă. Truh rơnŭk Khua Yang Yêsu anai, ñu dŏ hrăm kơ ană mơnuih, ñu trŭn ƀơi ala anai. Ñu mơsĕ hăng ta mơ̆n, klĭ drơi jăn thâo ruă, thâo tơnap, thâo rơngot hning, mơsĕ ta mơ̆n. Ñu mŭt, ñu dŏ hơbĭt hăng ta. Ñu dŏ hrăm hăng ta lĕ, ñu đuaĭ hyu, brơi pơ dih, brơi pơ anai. Laih dơ̆ng ñu brơi ƀing ding kơna ñu đuaĭ hyu, ruă ruê kơ tơlơi pơthâo hiam, tar ƀar anih ta ƀar kwar. Mĕt wa ing tơi ƀôn lan, plơi brơi ană ta, ƀing ta thâo klă tơlơi anai. Mơsĕ anŭn. Anŭn yơh. Tơlơi pơhmutu kơ tơlơi ră anai. Anŭn ta lăng lĕ 12 čô ding kơna ñu anai. Ană ñu, ƀing rơgơi mơ̆n ană ñu. Ta ƀuh, tui ta ƀuh mơ̆ng ta arăng pơdah mơ̆ng phim lĕ. Luk anai, pô nhà bác sĩ. Laih dơ̆ng Mathiơ, pô thu thuế. Laih rơkiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng kơ ta ƀuh ƀing mă kan. Ƀing kiă triu, ƀing lông tai. Lăng 12 čô tơgơ̆. Pô ding kơna. Anŭn ta pơmĭn lĕ abih bang ta ñu ta pơmĭn lĕ hmâo ƀang mục sư yơh ană ñu. Samơ̆ abih bang bruă ƀu hmâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta thâo klă. Kơnơ̆ng Ơi Adai dŏ hơbĭt ñu pơtă kơ ñu tui ngă tơlơi phiăn Ơi Adai hmâo ruah čŏng ruah laih. Mơsĕ anŭn. Laih dơ̆ng pơ kâo kiăng laih dơ̆ng pih truh rơnŭk ta anai lĕ. Truh rơnŭk Khua Yang Yêsu ñu djai laih. Ñu đuaĭ glaĭ pơ adai adih. Hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu tuh ling jang Yang Bơngăt Hiam dŏ rĭm čô kơ ană mơnuih pô hlơi đaŏ. Mơsĕ anŭn. Hlơi pô đaŏ, laih hlơi ngă tui, laih hlơi đaŏ thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai, laih anŭn wơ̆t ñu ƀuh arăng ruă duăm, ñu tui iâu laĭ pô tlaih pơsuaih tơlơi ruă. Mơsĕ anŭn. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi kiăng kơ tơlơi pô ding kơna, pô mục sư, ƀôdah pô anŭn mơ̆n. Tui kơ hmâo lĕ hơnai ƀing 12 čô anŭn mơ̆n tui nao pơsuaih. Pô ruă hmâo, pô yua dah ñu păk glaĭ pơ adai adih. Brơi ling jang hiam dŏ rĭm čô kơ ană ƀing tơpul, ƀing pô hlơi đaŏ. Ñu dŏ rĭm čô amăng pran jua ană mơnuih. Ră anai. Yua anŭn. Anŭn tơlơi kâo kiăng ruai anai tơlơi čun, anai ană tring ƀôn lan plơi pla kiăng mĕt wa khŏm dŏ ta thâo klă. Tui kâo hmư̆ pơ Việt Nam adih, hơnai. Hơnai kơnuk kơna kơ ñu kơtang tit pơmă. Tar ƀar anih ta ƀă kuar, hyu kiă kriê ƀing tơpul đaŏ, mrô sa. Dua dơ̆ng. Ñu lĕ, huĭ dah kơman tưp anai, Covid 19 anai, kiă kriê ƀu brơi ayŏng adơi ta ƀut dua tlâo čô ôh. Kơ ka wơ̆t tơngă Noel, ƀôdah anai adih, ñu găn, ñu ƀu brơi ôh. Mơsĕ anŭn. Anŭn ta pơmĭn lăng anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, tơdah ta thâo ƀuh klă, thâo pơñen, kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă, ñu soh. Yua kơ tơlơi soh lĕ. Pơ ƀing mơnuih mơ̆ng rơngiao, ƀing mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng miền Bắc, ƀing Yuan ñu mơ̆ng ataih nao rô, nao mŭt nao rai pơ ta anŭn. Ta găn, mă tơlơi phiăn ñu ta găn djơ̆. Pơ ta mơnuih pô phŭn laih, pơ song anŏ ta pô, plơi pla ta pô. Ƀu hmâo nao pơ adih, ƀu hmâo nao pơ anai ôh, kơnơ̆ng ta dŏ pơƀut amăng ta hăng ñu lĕ mơ̆n. Ƀu brơi pơmŭt nao rai ôh, yua kơman tưp. Pơ ta amăng plơi laih, ăt ta wai ta amăng plơi dơ̆ng mơ̆n. Pơ ƀing mơ̆ng rơngiao adih rai, đa plơi, đa ta lĕ mơ̆ng Plơi Ku, đa mơ̆ng Sài Gòn, đa mơ̆ng Hà Nội, trŭn anai ñu ƀu găn ôh lĕ anŭn, ñu nao găn ñu wai amăng sang anai ñu nao wai. Či ƀai nao găn anŭn. Mrô sa, mrô dua anŭn ta ƀuh ană tring ƀôn lan, plơi pla ñu ngă abih bang bruă ƀu djơ̆ tơm tŭ, ƀu djơ̆ hăng mơsĕ anŭn ôh. Tơdah ñu lĕ chống Covid 19 lĕ ƀu dưi mơnuih, pô mơnuih lu. Huĭ dah kơman tưp, laih lu mơta hăng tơlơi ruă kă. Djơ̆ ñu nao găn pơ adih găn pơ anai. Pơ anai ñu ƀu nao găn ôh pơ jơlan adih, kơnơ̆ng ñu nao wai amăng plơi, wai dăng ayŏng adơi ta mơ̆n, plơi pla ta mơ̆n, juăt ƀuh kuah tlam. Samơ̆ ñu lĕ ƀu brơi ta dŏ hơbĭt ôh, huĭ lĕ kơman tưp, ta pơtrŭn mơnuih lu. Anŭn tơlơi anai kâo ruai anai, brơi ƀing ană tring plơi pla ta thâo pơñen ƀuh klă. Găl hă djơ̆ ñu ngă. Hăng kơnuk kơna anai. Hơnai rĭm kŏ sang hơnai ñu tui wai. Ƀôdah ñu dah ih, ƀu ñu ƀuh ih dua tlâo čô, ƀôdah ñu yap ih lĕ jing soh tơlơi phiăn, dơ̆ng kơ kăm ƀu brơi pơƀut mơnuih lu yua kơman tưp anai. Pơ đa hơpuh sang anŏ ta, đa ayŏng, đa adơi, đa amĭ, đa ama, đa kơnung djuai ta pơƀut, đa rơma năm čô. Tui hăng ñu lĕ kơnơ̆ng pơƀut mă rơma năm čô, ƀôdah 10 čô, pơyŭ, 10 čô pơngŏ. 10 čô pơyŭ lĕ. Lĕ ñu soh tơlơi phiăn ñu phak prăk, ñu mă lĕ ñu phak prăk. Ñu lĕ. Yua anŭn lĕ ta pơtrŭn pơƀut anŭn, yua lĕ kơman tưp. Pơ ƀing mơ̆ng lan dih, ƀing mơ̆ng tih, plơi tih, plơi tih, plơi tih anŭn. Ñu nao găn pơ jơlan mơ̆ng ataih ñu, ƀing ñit ñu, ƀing mơ̆ng čar arăng yơh. Ñu găn, ñu djơ̆. Laih găn tơ mơ̆ ƀing mơ̆ng Hà Nội huĭ nao pơ Gia Lai. Kah trŭn dih kah Tây Nguyên ta. Ñu găn ƀing anŭn. Yua ƀing anŭn anai huĭ ƀing dih hiăp biă kơ kơman tưp. Pơ ta sang anŏ ta plơi pla ta pô. Kơnung djuai ta pô, ñu găn mơ̆. Ñu nao wai mơ̆ ƀu brơi ta ƀut hơbĭt. Ñu či ƀai nao jing. Anŭn arăng yap, arăng hơnai Việt Nam, hơnai arăng ñu lợi dụng Covid 19 anai, chia rẽ ta, pơkah phung ta. Kiăng ta pơhil dơ̆ng ta, nač dơ̆ng ta. Mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta čĕ ƀing ih khŏm thâo pơñen ƀuh klă, tơdah ñu hiăp tơ ih. Ƀôdah ñu tơña. Ih khŏm lĕ tui hăng kâo, kơ mơi lĕ anai, kâo pơtă anai. Ñu tơlơi dưi kơ abih bang bruă, ñu nao găn ƀing mơnuih phrâo rai, mơ̆ng Hà Nội dih, mơ̆ng Sài Gòn. Trŭn nao pơ ta lĕ huĭ hmâo kơman tưp djơ̆. Anŭn djơ̆ hăng tơlơi phiăn, yua kăm kơman tưp anŭn. Pơ sang anŏ ta pô laih, plơi pla ta pô laih. Kơnung djuai ta pô, mŏ ană ta pô laih. Ăt ta kăm ƀu brơi ta ƀut, ta ƀut sang anŏ ta mơ̆n. Hơget ta či kơ kiăng ngă mơnuih ta. Yua mơnuih lŏn ala ñu huĭ tơ anŭn ñu khŏm ngă kiăng hăng djơ̆ hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng pơ ta kar kaĭ mơ̆ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ta anăm tui gưt kơ ñu, ƀu djơ̆ ta tui gưt kơ ñu ôh, abih bang bruă ta yua ta thâo kơnang kơ Ơi Adai, anăm kơnang kơ ñu. Ñu hơdră yang sat ñu rĭm mơnit mông ñu ĕp. Tơhnal, ƀuh črăn ƀuh lan ñu kiăng pơkah phung ta. Laih dơ̆ng kiăng tơlơi tlôn dơ̆ng, kiăng ruai, hơnai pơ anih lŏn čar hơnai lu mơnuih đa ngă bằng mục sư. Wơ̆t kơ Dak Lak, wơ̆t kơ Phú Yên, lu anih pơkŏn dơ̆ng. Tar ƀar anih. Či ngă bằng mục sư. Yua hơget lĕ ngă bằng mục sư? Ngă mục sư lĕ ƀing Yuan kơp brơi kơ ñu. Lĕ tui đuaĭ hyu đuaĭ ruai tơlơi pơhiam. Samơ̆ ta ƀuh abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơdah ta blơi hmâo bằng mục sư. Tơdah ta kiăng kơnuk kơna kơp bằng mục sư, ƀu djơ̆ bằng anŭn ôh pơtlaih ta. Anŭn ta ngă tui, thâo khăp, thâo pap ayŏng adơi đĭ pơyar, ră ruai, thâo lŏ gŭ, thâo tui gưt kơ pơhiăp Ơi Adai, pô anŭn pơtlaih ta, ƀu djơ̆ bằng pơtlaih ta ôh bằng. Yua anŭn. Yua anŭn hơnai lu pơkơtưn, đa lĕ hmâo bằng mục sư kah, tui djă bruă anai. Đa đa lĕ hmâo bằng mục sư kah arăng chấp nhận ră ruai tơlơi pơhiam. Anŭn hơnai ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản hơnai tăm lĕ. Ñu tui kiăng kơ rê pă ih nao pă ih dŏ, tơdah ih lĕ mơnuih đaŏ ñu lĕ. Ih ră ruai tơlơi pơhiam. Ngă kơ lĕ ƀing mơnuih ka đaŏ, ñu khŏm tơña bằng kơ ih. Tơdah ta ƀu thâo hiăp kơ lĕ anŭn jing ta lĕ luh kơ ñu. Tơdah ta thâo hiăp kơ lĕ anŭn ta ƀu lĕ luh kơ ñu. Rơnŭk anai rơnŭk ling jang pơkăt hiam tŭ rĭm čô kơ ană mơnuih. Ƀu djơ̆ hăng tui rơnŭk đưm dih ôh. Rơnŭk Khua Yêsu ñu hmâo tơm kưl. Rơnŭk hlâo dih. Rơnŭk sang thế, lĕ truh rơnŭk ta lĕ Môis, lĕ truh rơnŭk Yêsu anai. Lĕ rơngiă lĕ Khua Yêsu đuaĭ glaĭ pơ adih lĕ, truh rơnŭk ta lĕ ta anai dơ̆ng. Tŏ mơ̆ng rơnŭk ding kơna Khua Yêsu anai. Ñu hmâo mă bằng ñu anai ñu. 12 čô ding kơna anŭn, hmâo mă bằng. Ta kiăng tơ ƀing ih wơ̆t kâo kâo lăng ta ƀuh abih tơlơi anai. Ƀuh hmâo bằng met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Pô kơnơ̆ng ngă tui Ơi Adai hmâo jao laih. Yua anŭn. Yua anŭn abih bang bruă kơ ană mơnuih ta hơnai ta huĭ pơmă. Hơnai mă tơlơi lĕ luh tơ ñu. Kiăng đa lĕ gir, blơi bằng. Blơi bằng yơh, tui đuaĭ hyu. Tơdah ruai tơlơi đaŏ khŏm hmâo bằng tơlơi đaŏ mơ̆n. Tơ anŭn, bằng arăng kơp rơđa čih mục sư đa anai dih yơh, kiăng hmâo tơlơi pơtlaih. Samơ̆ abih bang ƀu djơ̆ bằng anŭn ôh pơtlaih met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn lu anih tơdah ta ƀu thâo pơñen ƀuh klă ôh, ta mĭn ƀuh kâo mă bằng anŭn lĕ ƀu hmâo pơtlaih kâo. Ƀu hmâo phara ta tŭ djă tơlơi phiăn rơnŭk đưm. Rơnŭk đưm hăng anai rơnŭk ta anai ñu phara. Rơnŭk đưm anai ñu iâu thời luật pháp. Čơrê lĕ tơlơi phiăn. Tơ rơnŭk Khua Yêsu trŭn ƀơi lŏn anai truh rơnŭk ta anai rơnŭk kơ, rơnŭk ñu iâu thời ân điển. Tơlơi khăp pap kơ Ơi Adai. Ta kơnơ̆ng ngă tui, pơkơhmal tơlơi soh ta ngă tui, lĕ Ơi Adai ñu pap, ta či nao ƀơi anăp Ơi Adai. Rơnŭk đưm dih thâo mơ̆, rơnŭk thời, rơnŭk tơlơi phiăn dih. Thời luật pháp anai kơ rơnŭk hlâo dih, rơnŭk anŭn lĕ. Jing ih soh anai, ih hmâo mơnŭ, ƀôdah ih hmâo kơtrâo, ih hmâo triu, ih hmâo bai, ih pơyơr. Ih mă drah anŭn ƀôdah rơmô rơmŏng mơ̆, triu rơmŏng mơ̆, jing kơtrâo rơmŏng mơ̆, ih thâo pơyơr. Ơi Adai. Tơ rơnŭk Yêsu kơt. Rơnŭk Yêsu anai, ñu pơyơr ñu, pơsăn laih drơi jăn kơ ñu, yua kơ ta pô. Djai ƀơi kơyâo pơkăl. Kiăng thâo klă. Laih ñu djai laih ñu păt glaĭ pă plơi adih ama ñu dih. Ñu pơkra pơ anih rĭm čô kơ ană mơnuih. Pô hlơi ngă tui či nao pơ anih ñu pơkra anŭn. Anai anŭn. Pơ ta dŏ glaĭ ƀơi anai. Ơi Adai ka ƀu iâu ta ôh, kơ̆t ñu păt glaĭ, kơ̆t ñu păt glaĭ pơ adih, pơ adih plơi ama ñu dih kơ̆t ñu brơi. Ñu blơi ring jing kơ hiam dŏ rĭm čô kơ ană mơnuih, pô hlơi iâu, iâu laĭ. Pô hlơi thâo gưt kơ Ơi Adai. Anŭn ơ met wa ană tring ƀôn lan plơi pla abih bang kơ ƀing ih anăm pơkơtưn. Kơ hmâo bằng ôh, anăm pơkơtưn kơ ngă khua ngă nai ôh, tơlơi anŭn. Tleh mơ̆ kơ pô. Yua dah ta abih bang mơ̆ng pơrôm pơhiăp Ơi Adai, ñu pơtă kơ rĭm čô ta thâo klă. Pô hlơi ngă khua, arăng phak pơkra, kiăng tơ khua bruă kơ ñu ngă mơ̆n. Yua anŭn. Hiam biă abih bang bruă ta thâo kơnang Ơi Adai, mŭt Ơi Adai pap, lĕ Ơi Adai kiăng kơ ri wai lăng tơ anŭn hiam. Anăm pơkơtưn hăng tui hăng kơnuk kơna ƀing Yuan, ñu ngă bruă anŭn. Ñu hơnai ta thâo mơ̆ abih bang bruă hơnai tơ rơnŭk lŏn ala. Ƀu hmâo tŭ đĭ dêh, kiăng hmâo bằng cấp, blơi mă bằng đĭ, bằng cấp mă đĭ dêh. Pơ anai ană mơnuih ta jing čre đe pơhna tar ƀar anih ta ƀu kuar dŏ anih hăng kơnuk kơna dih, khŏm hmâo bằng mơ̆n. Bằng ngă tơlơi đaŏ, rŏ ruai tơlơi đaŏ. Samơ̆ ta hmâo bằng ta mơ̆, samơ̆ abih bang pran jua ta tŭ hil nač, tŭ ñik ñak, tŭ čăm piêng lum ta tơlơi soh sat anai, anai ñu bằng tŭ yua mă kơ ta. Ƀu hmâo met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Anŭn abih bang tơlơi hơdip ta anăm lăng bằng anŭn mrô sa. Dua, ta anăm hmư̆ hiăp kơnuk kơna kơ Yuan plư tŭ. Đa lĕ mŭt kơ ñu kah, ñu ngă pơ hră chứng chỉ, lĕ ngă pơ hră hmâo bằng cấp, lĕ ngă mục sư đa, tui đuaĭ trăng, kring dih, anŭn kring anai. Anŭn anŭn tơlơi đah kah ană mơnuih đôč mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Ƀu djơ̆ kơ hơdră Ơi Adai ôh. Hơdră Ơi Adai ñu hmâo či lĕ ôh, ñu lĕ kiăng ih hmâo ƀăng kơ ih hyu hmâo ôh. Ơi Adai ñu kơnơ̆ng ih ngă tui. Thâo gum gôp. Reng iâu lĕ, thâo pơlir. Anăm hil mơnuih ring gah ôh. Anăm pơkah tơpul ôh. Bruă anŭn ih tui nao mơnăp ih. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta jĕ. Kâo bơni kơ abih bang tơ ih mơ̆ng krăp lăng. Yua dah kâo hmư̆ mơ̆ng čar tač rơngiao ruă ruê. Wơ̆t mơ̆ng čar Việt Nam lu tơlơi ruă ruê kơ tơlơi ƀăng mục sư anai. Anŭn hơnai ta ƀuh lu tơlơi mục sư yua hơget ta đa arăng lĕ hiư̆m. Mục sư đa lĕ ngă mục sư hmâo ƀăng dŏ bơnai dua bơnai klâo. Anŭn ƀuh yơh, kơ abih bang bruă anŭn lĕ. Ană mơnuih kơ ngă anŭn. Anŭn ta pơmĭn lăng sa čô đĭ dêh. Hmâo bằng cấp tơ mơ̆ blơi bằng cấp. Dêh anăm thâo đĭ kơ̆t tŭ yua dêh. Anŭn abih bang bruă khŏm thâo đĭ. Pô pơhiăp Ơi Adai hmâo ƀăng khŏm thâo ngă tui kơ tơlơi phiăn. Ơi Adai arăng hmâo jao laih. Yua anŭn ta pơmĭn lăng abih bang bruă lĕ hmâo bằng cấp kah. Ƀu hmâo bằng mục sư kah tui iâu lĕ pô dih, iâu lĕ pô anai. Pơhmutu ñu hơrbô kơ mơnuih dua čô mục sư. Ñu hmâo mơ̆ ñu pơhlao dih anai ñu. Kiăng ta kơ ƀuh. Anŭn tơlơi anai kiăng hrăm kâo lĕ abih bang ană tring plơi pla ta thâo klă. Tơlơi đaŏ ta thâo hrăm nanao. Tơlơi hơdip ta hrăm nanao. Mơ̆ tơ abih tơlơi hơdip ta. Ƀu djơ̆ ta hrăm hăm kuah ta hmư̆ laih. Ta hmư̆ laih arăng ruai ta anai, anai ta hmư̆ laih. Ôh, kâo djăp laih kâo ôh. Ih hmư̆ laih lĕ ih ngă. Anŭn kah ñu djăp. Kơnơ̆ng ta hmư̆ đôč ta ƀu ngă ih jing đôč đač mơ̆ kơ tơlơi đaŏ. Kơ bruă ngă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mơ̆ng anai kâo bơni tar ƀar anih ta ƀă kuar kâo hơ̆k mơak, kâo pơhiăp bruă ruai, brơi pơdah ană tring ƀôn lan plơi pla thâo. Tơdah ka ƀu hmư̆ klă ôh, thâo klă ôh, ƀu pơñen ôh, ƀing ih lăng klĕ mơ̆ng pơñen. Mơ̆ng drôm pô pơhiăp Ơi Adai, lĕ wơ̆t kơ tơlơi hơdip mơnuih ta pơkơnar, tơlơi hơdip mơnuih ta anai, rơnŭk hlâo dih, rơnŭk ta anai. Anŭn ta thâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mơ̆ng anai.